kinguppak Pandarus borealis. Raajaqatigit assiingitsorpassuupput. Raajat kalaallit nunaata sineriaaniittut nunattaraajaanik kinguppannik issittullуунник raajaanit taanaqartarput. Raajat aappillarissuupput ammalortunik qernertunik isillit marlunnik maluginiutillit tallimanik illugiinnik niullit kiisalu eqqumigut tallimanik minnernik illugiinnik niullit qaderussamillu siornatungaani qaamikkut pilattuu taasamik kapinartullit. Raajap immap naqqata nalaa najortarpaa 1400 meterillu tikillugit itissusilimmiittarluni. Norlimit ortakraait missaanni kiassusilimmiissalluni iluarinerusarpaa. Raajap pingaarnertut nerisaraai planktornit peqquit qullugissallu mikisuaarsuit. Nalungiliu raaja angutiviaallunilu arnaviaaso. Kinguaasiorsinnaangoraangami angutiviaasarpoq arnaviangortarlunilu pingassunik sisamanilluunit ukioqaleraangami ilattuppin. Raaja avannarpasinnerusumittarpoq issittuminnini pissutigalugu arriitsumik alliartortarpoq taamaattumillu immikkuullarissumik mamaqarlunilu issorsimassuseqarpoq. Upernaakkut suffiner aallartikkaangat mannissat kinguassaqalersinneqartarput angutivissallu suaat nissuminnik paarisarpaat tukernissaasa tungaannut. Raajat nunatsinni aalisarnermi pingaaruteqarluinnarput. Sinerissami imaanilu kilisaatinik pisarineqartarput. Raaja omega-3-mik akoqarpoq. Tamatumalu aalisakkap orsoqarpiangitsup assigaa. B12 vitamiinimik mineraalinillu siliinimik sinkimillu akoqarluarpoq.